Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Miftah Husna. Saya dari Fakultas Usuluddin, jurusan Ilmu Al-Quran dan Tafsir, kelas 3D. Al-Hadits Rabi' fi ghusl. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ightasala min al-janabati yabda'u wa yaghsilu yadayhi thumma yufraghu bi yaminihi ala shimalihi fayaghsilu farjahu thumma yatawadda'u thumma ya'khudhu al-ma'u fayudkhilu asabi'ahu fi usalli asy-sya'ri thumma hafana ala ra'sihi thalatha hafanatin thumma afada ala thumma afada ala sa'iri jasadi thumma ghasala rijlaihi. Muttafaqun alaih. Artinya, hadis keempat tentang mandi junub. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, jika Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mandi junub, ia memulai dari membasuh kedua tangannya. Lalu ia menuangkan air dari tangan kanan ke tangan kiri. Kemudian beliau mencuci kemaluannya, kemudian berwudu, kemudian menuangkan air ke tangan, mengambil air dan memasukkan jari-jarinya ke pangkal-pangkal rambut. Lalu menyiram kepalanya 3 genggam air, lalu mengguyur seluruh tubuhnya dan mencuci kakinya. Hadis muttafaqun alaih. Al-hadits khamsin fi tayammum. An Umar bin Yasir radhiyallahu anhuma qala ba'athani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hajati fa'ajtaitu falam ajidal ma'i fatamarraqtu fi sa'idi kama tamarraqad dabatan thumma ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam fadzakartu dzalika lahu faqala innama yakfiruka an taqula biyadayka hakadha thumma daraba biyadayhi arda darbatan wahidatan thumma masaha shamala ala yamini wa zahira kaffaihi wa wajha. Artinya, hadis ke-5 tentang tayamum. Dari Ammar bin Yasir radhiyallahu anhuma mengatakan, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mengutusku untuk suatu keperluan, kemudian aku mengalami junub dan aku tidak menemukan air. Maka aku berguling-guling di tanah seperti layaknya hewan yang berguling-guling di tanah. Kemudian hal tersebut aku sampaikan kepada Rasulullah. Lalu Rasulullah bersabda, sesungguhnya cukuplah engkau melakukan hal ini. Seraya Rasulullah memukulkan telapak tangan ke permukaan bumi, lalu meniupnya, dan kemudian mengusap tangan kanannya dengan tangan kirinya,
lalu mengusap tangan kirinya dengan tangan kanannya, lalu mengusap wajahnya dengan kedua tangannya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sadisah fi haid حمنة بنت جحش قالت كنت أستحاض حيضة كثيرة شديدة فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره فوجدته في بيت أختي زينب بنت جحش فقلت يا رسول الله أستحاض حيضة كثيرة شديدة فما تأمرني فيها قد منعتني صيام والصلاة قال أنعمت لك القرفة فإنه يذهب الدم قالت هو أكثر من ذلك قال فتلجمي قالت هو أكثر من ذلك قال فاتخذي ثوابا قالت هو أكثر من ذلك إنما أسجه فقال النبي صلى الله عليه وسلم سأمرك بأمرين أيهما صنعت أجزى عنك فإن قويت عليهما فأنت أعلم فقال إنما هي ركضة من شيطان فتحيضي 6 أيام أو 7 أيام في علم الله ثم اغتسلي فإذا رأيت إنك قد طهرت واستنقذت فصلي 24 ليلة أو 23 ليلة وأيامها وضمي وصلى فإن ذلك يجزينك وكذا فافعلي كما تحض النساء وكما يطهرون لميقات حيضهن وطهرهن فإن قويت على أن توخري ظهور حيضهن وطهورهن فإن قوي على أن تؤخري ظهوره وتعجلي عسرا ثم تغتسلين حين تطهرين وتصلين الظهر والعصر جميعا ثم تؤخرين المغرب وتعجلين العشاء ثم تغتسلين وتجمعين بين صلاتين فافعلي وتغتسلين مع الصبح وتصلين وكذلك فافعلي وصومي إن قويت على ذلك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أعجب الأمرين إليّ. Artinya hadis ke-6 tentang haid. Dari Hamnah binti Jahsin, ia berkata, aku banyak mengeluarkan darah haid yang banyak dan deras. Maka aku mendatangi Nabi SAW untuk memberi kabar dan meminta fatwa kepadanya. Aku mendapati beliau di rumah saudara perempuan Zainab bin Jahsi.
Lalu aku berkata, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya aku mengeluarkan darah haid yang banyak dan deras. Hal ini telah menghalangiku untuk sholat dan berpuasa. Lalu apa yang engkau perintahkan kepadaku untuk hal ini?" Beliau bersabda, "Berilah kapas, karena itu akan menghalangi darah." Ia berkata, "Darahnya lebih banyak dari itu." Beliau bersabda, "Sumbatlah dengan sesuatu yang bisa menghalangi keluarnya darah." Ia berkata, "Darahnya sangat deras." Beliau bersabda, "Ambillah kain." Ia berkata, darahnya lebih banyak dan deras." Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Akan aku perintahkan kepadamu dengan dua hal. Manapun yang engkau lakukan, maka itu telah cukup. Dan jika engkau mampu atas keduanya, maka engkau lebih tahu." Beliau bersabda, "Sesungguhnya itu adalah pukulan setan, maka beribadahlah selama 6 atau 7 hari dalam hitungan, maka berhaidlah selama 6 atau 7 hari dalam hitungan ilmu Allah. Setelah itu mandilah. Jika engkau merasa engkau telah suci dan bersih, maka sholatlah 24 malam dan 23 siang dan malamnya. Puasalah dan sholatlah, karena itu telah cukup bagimu. Seperti itu pula lakukanlah sebagaimana wanita haid dan bersuci untuk waktu-waktu haid dan suci mereka. Jika kamu kuat mengakhirkan sholat zuhur dan mensegerakan sholat asar, kemudian kalian mandi ketika kalian telah suci, lalu engkau sholat zuhur dan asar. Setelah itu engkau akhirkan sholat maghrib dan mensegerakan sholat isya, lalu mandi dan menjamak antara sholat. Maka lakukanlah. Engkau mandi di waktu subuh, maka kerjakanlah. Demikianlah, maka lakukanlah dan puasalah engkau jika kuat. Setelah itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Itulah dua hal yang aku kagumi." Hadis riwayat Bukhari wa Muslim. Baik, itu saja yang bisa saya setorkan. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.